Slovo A. Ava. Ima. Slovo K. Nema slova. Idite glava. Slovo O. Slovo S. Nema slova sa. Slovo M. Nema slova. M. Slovo B. Nema slova. Ne mogu da verujem. Koji može instrument? Koliko ima? 2, 4, 6, 7 slova. Slovo R. Nema slova. Ništa i pomože. Slovo N. Ima. Znam šta je. Violina. Violina. Bravo. Ali ti ne mogu da verujem da si isprave. Bravo.